Mawqsher shaqlaer mir-a, ma, shaqlaer mir-a muiq. Ngar uvbar muiq ghaq ur sheu, aqzaf ghaq-or, nawq ngaq beu marmawf zanr khoer myanrlar nya, nawr pyawq muiq-a. Miqlawq nawr tae laer maqgaq, tiqkhaeq khawf lar mir-a laer muiq. Ngaq beu zaq maqbar le hae jav nya, smrnoeq de. Tserjeq aqmanr laer tiqnan, tsernoeq noeq ngae-aq, puqlanq maqsar zaqkhanq, maeqdzaq taeq-eu nya laer noeq-eu maqngeur mir-a, muiq-a. Yawqsheu aqzar laer miqloq, nawr ghaq-or laer noeqmawr lar nya. Tiqnanq marmawr laer aqcawq tserpyawq yamawr loq ngae laer, yawqsheu aqzar laer miqloq, nawr pyawq lof-aer maqdur laer nya-awr, gaqhur yasheu aqzar ghaq-or, baqmuiq de. Tiqnan maqgaq cawv laer tser te gaq ngae muiq-or le. Miqloq nawr tmr laer kawqsheu terjaq lof-aer maqdur laer nya laer, ghawqshaq shaq mya sheuqjeq aqmanr ngaq tiqghaq de. Mirlov nawr pyawq mawrmawr uvnav myaq nya muiq-or le. Mirlov nawr tae laer maqgaq, uqkawq myaqlar mir-a-awr, gaqhur yasheu aqzar ghaq-or, baqmuiq de. Mirlov nawr pyawq mawrmawr uvnav myaq ngae muiq-aq, mirlov nawr tae maqgaq, uqkawq myaq ngae-aq, putav tser pi ghae-awr, caersiq tsiqhaw paq-aer jav nya laer, uqmov zarpaq nyaer-awr larkuv kurnuq sanq-aer muiq-or le. Kuiqkhaq aqhur laer nyaef-awr larduq, beuqnuq sanq-aer jav nya laer, sheuqjeq aqmanr ngaq tiqghaq de. Putav tser pi laer pyaeqlaf, naeqguq-aq, khoeqnuq guq-eu nargawr maqngeur nga jeq le, naeqguq de. Khoerluf naeqguq guq-eu nargawr maqngeur nga jeq le, muiq-or de. Uqmov zarpaq nyaer-awr larkuv kur nae-aq, kuiqkhaq aqhur nyaef-awr larduq beuq nae-aq, aqmanr nar-eu nargawr lawq-eu maqngeur nga jeq de, ngar ghaq. Mirlov nawr pyawq yamawr lawnmr uvnav lawq-eu muiq-or le. Mirlov nawr tae laer yagaq, uqkawq lawq-eu nargawr laf-eu ngar laer pyaeqlaf nya, muiq-aq, ghawqshaq ghawqshaq-aer larlawq mir-a ngaq, ghawqma de. Ghawqshaq shaqlaer mir-a, ghawqma shaqlaer mir-a muiq. Ngar uvbar muiq ghaq ur sheu, aqzaf ghaq-or, nawq ngaq beu marmawf zanr khoer myanrlar nya, nawr pyawq muiq-a. Miqloq nawr tae laer maqgaq, tiqkhaeq khawf lar mir-a laer muiq. Ngaq beu zaq maqbar le hae jav nya, smrnoeq de. Tserjeq aqmanr laer tiqnan, tsernoeq noeq ngae-aq, puqlanq maqsar zaqkhanq, maeqdzaq taeq-eu nya laer noeq-eu maqngeur mir-a, muiq-a. Yawqsheu aqzar laer miqloq, nawr ghaq-or laer noeqmawr lar nya. Tiqnanq marmawr laer aqcawq tserpyawq yamawr lof ngae laer, yawqsheu aqzar laer miqlof nawr pyawq lof-aer maqdur laer nya-awr, garhu yasheu aqzar ghaq-or baqmuiq de. Tirnan maqgaq cawv laer tsaev teq gaq ngae muiq-or le. Miqlof nawr tmr laer kawqsheu terjaq lof-aer maqdur laer nya laer, ghawqshaq shaq mya sheuqjeq aqmanr ngaq tiqghaq de. Miqlof nawr pyawq mawrmawr uvnav myaq nya muiq-or le. Miqlof nawr tae laer maqgaq uqkawq myaqlar mir ya-awr, garhu yasheu aqzar ghaq-or baqmuiq de. Miqlof nawr pyawq mawrmawr uvnav myaq ngae muir-aq, miqlof nawr te maqgaq uqkawq myaq ngae-aq, putav tser pir ghae-awr caersiq siqhaw paq haer jav nya laer, uqmov zarpaq nyiq har lavkuq kurnmr sanq-aer muiq-or le. Kuiqkhaq aqhur laer nyaef-awr lavduq beuqnmr sanq-aer jav nya laer, sheuqjeq aqmanr ngaq tiqghaq de. Putav tser pir laer pyaeqlaf naeq guq-aq, khoeqnmr guq-eu nargawr maqngeur nga jeq le naeq guq de. Khoerluf nae guq guq-eu nargawr maqngeur nga jeq le muiq-or de. Uqmov zarpaq nyiq har lavkuq kur nae-aq, kuiqkhaq aqhur nyaef-awr lavduq beuq nae-aq, aqmanr nar-eu nargawr lawq-eu maqngeur nga jeq de ngar ghaq. Miqlof nawr pyawq yamawr lawnmr uvnav lawq-eu muiq-or le. Miqlof nawr tae laer yagaq uqkawq lawq-eu nargawr laf-eu ngar laer pyaeqlaf nya muir-aq, ghawqshaq ghawqshaq-aer larlawq mir-a ngaq ghawqma de. Dawqdaq dawqtmr-anr heugar narhaq-awr nae, yawqha-euq daefjeq daefkawv-anr tafler-eu deuq-aq, noeqpar paq-aer ghae jeq-aq noeqpar-awr, dzawgeuf-eu paq-aer ghae jeq-aq heugar narhaq-awr nae dzawgeuf yawq. Aqli aqbur-euq gar, arkhof arlav nyir ngae-aq, aqli aqbur sharnoeq taq. Dawqtmr dawq ngaeq nanqyur ngae, muiq-eu zaqdeuq pyeuflar mae. Yawqha tiqcawq deuq naeq-aer cawq, caecawq maqshar ni cawq yawq, darma yuiqtsu deuq naeq-aer jawr, yawmuiq yawsar sar-aer jawr, tsawrmawq tsawrkhav puqle ngae, ngaeqghae cawba-eu taqpar ngae, arkhof nyir ngae tsawrganr pov, sharnoeq sharsawr taq-awr nae yapov, aqli aqbur bymlar ngae, mirkhanq zaqdeuq huiqlar mae. Aqli aqbur yawnyir deuq nar-aq, dawqdaq dawqtmr-anr heugar narhaq-awr nae, aqma aqda aqyuif aqnyir-euq dawq-anr narhaq, yawqha-euq cawq deuq naeq-aer maqdaeq maqcae ni, arkhof arlav nyir ngae zaqsiq tsawrganr pov-eu teu-aq, aryamq maqbi cawv-ir ni yawmuiq-aer dawqdaq yawq. Arhu poeqpiq maeq-eu dawq, nyiq pyawq tsof-eu surter nar, nyiq myav tsof-eu surbof haw. Arhu poeqpiq maeq-eu dawq, jeqyanr doer nar-aq tsawrdaq ga, tsawrghaer doer nar-aq paqdaq ga. Arhu poeqpiq maeq-eu dawq, datov mir-anr zaqlawq tof, datov mir-anr zaqlawq maqtof nar, dadaq zaq nae galar nga. Arhu poeqpiq maeq-eu dawq, matov mir-anr miqlawq tof, matov mir-anr miqlawq maqtof nar, madaq miq nae galar nga. Arhu poeqpiq maeq-eu dawq, cmqdawq maqnya lafdzawr mr, boerdawq maqnya lafnaeq maeq, maqsiq maqnya tsawrlaer maqjawr mae. Naqbawr nyiq pyawq tsof-awr, myavnuiv nyiq nuiv tsof nar, arhu aqdui-euq aqpoeq aqpiq nae aqduimaf-anr maeqnaeq taq-euq dawqkawq-anr heugar narhaq-awr nae, daq paqda khanrdaq maqbi gani, aqma aqda-euq daq maqbi gani, yawmuiq-aer daefdav-eu jeq nga. Aqma aqda dawq narhaq yawq. Aqyuif maeqnan aqnyir caw, aqda maeqnan zaqdeuq caw, aqma maeqnan aqbur caw, Keuqma maeqnan zaqmiq caw, yawmuiq mr gar yawmuiq-aer dzaw, yawdoer mr gar gar jawr jawr. Aqma aqda maeq-eu dawq, aqli aqbur yawmuiq-aer narhaq yawq. Maeq gar tsov gar maqlar nar, aqdzawq argan pyeuf-ir-a. Aqma aqda nuigaq keuv, aqli aqbur sharnoeq geuf. Aqli aqbur juq ghae, aqda aqma nae maeq-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awr nae, yawdoer yawcawv jeq maqmr ni, yawmuiq mr gar yawmuiq-aer dzaw-eu jeq nga. Aqda aqma maeq-euq gar maqnarhaq nar-aq, aqdzawq argan pyeuf-ir-a. Aqpoeq aqpiq-anr maqtaq huiq-eu ghaq, guiqlanq zanrdzanr maqza-eu paq, aqma aqda-anr maqgaq-eu ghaq, iqbax naf gar maqgur-eu ghaq, aqghoe zaqoer maqcaw nya-eu ghaq, taqhuiq taqmanr-eu maqsiq nya-eu ghaq, aqnmr aqyaer maqghoer-eu ghaq, yawqcawq yawqpyaev maqbaw-eu ghaq, aqcawq-anr daeq-eu caer-eu ghaq, shafdawr-eu maqsiq nya-eu ghaq, aqcawq mrmyawf khoeq-eu ghaq, maqmr maqshar nanr-eu ghaq, aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr maqtaq huiq ni, khaeq-awr khav nar-aq, iqbax naf lar. Maqmr maqshar nanr ni aqcawq mrmyawf khoeq khoeq-aer, aqcawq-anr par daeq par cae nar-aq, ya shafdawr nga. Aqda da-eu, aqda da nar-aq yawmuiq-aer da. Zaqguq aqnmr dawqtaq ngaeq, khar noeqdov lar-eu taqpar mr. Aqcawq surzaq uilar. Aqda da nar-aq yawmuiq-aer da. Miqhuiq miqnyir taqpar sheuq, miqmuiq sheuq nae maqjir nga. Aqcawq surzaq uilar. Aqda da nar-aq yawmuiq-aer da. Hawqdzaq jir dawr bui dov gar, dzaqyaef dawrbov ir-eu nar, aqcawq surzaq uilar. Dawqdaq heugar narhaq-awr nae, khar ngaeq mawf-eu maqngaeq, khar noeqdov lar-eu jeq maqpar mr ni, miqhuiq miqnyir sheuq-eu noeqpar-awr nae, dzaqyaef dawrbov-awr, yawqha-euq daq garlar paq-aer maqdaef ni, aqda da-eu yawmuiq-aer da-eu jeq nga. Aqma ma-eu, aqma ma nar-aq yawmuiq-aer ma. Caevlaef kar-eu maqlar-a. Aryaev geuf-eu maqtsaq-a. Aqcawq surzaq uilar. Aqma ma nar-aq yawmuiq-aer ma. Zaqguq aqnmr cawq taq cawq, mqcif dawqdae taqpar gha. Aqcawq surzaq uilar. Aqma ma nar yawmuiq-aer ma. Aqcawq aerdawq taq narhaq, aqcawq aer gar sar taq bar. Aqcawq surzaq uilar. Aqma ma-eu deuq ghae, dawqdaq dawqtmr heugar narhaq-awr, caevlaef khar ka mawf-eu maqka, zaqguq aqnmr-anr cawq maqcawq ni, mqcif dawqdae-aer maqgha ni noeqpar-awr nae, yawmuiq-aer danqdzaq danqdawr-eu jeq nga. Aqda da khar hawr-eu aqma ma khar. Aqda da khar tiqdeuq nar, zaqguq-euq nuima maqjir nga. Miqmuiq miqdzaq khar can gar, ngaeqcawq jacawq mawf-eu nga. Aqma ma khar tiqdeuq nar, zaqguq-euq nuima maqjir nga. Aqli zaqguq khar can gar, ngaeqcawq uircawq mawf-eu nga. Sanrbaw ir nar baqna taqpar gaq, baqnaq gaq nar ngoer bir dzae-a. Maqmuiq yawqha khaeqma mae, maqlmr yawqha yufbanq mae. Aqda da khar hawr-eu aqma ma khar deuq ghae dawqdaq-anr heugar narhaq-awr nae, zaqguq aqnmr-anr cawq maqcawq ni, khar noeqdov lar-euq jeq maqpar mr ni, yawmuiq-aer aqma ma aqda da-eu nar yawmuiq-aer shar sawr nae-euq ma-eu jeq nga. Aqkaq-euq zanr, aqkaq aqma khaqboer pyeuf ngae-aq, cmqdawq maqnya lafdzawr mr-eu nga. Baer-awr aqma khaqpaq pyeuf ngae-aq, dawqmiq byov ngae miqshar maqbyov nga. Kaqzanr tser-eu boeqseu smr pyaq ma. Boerzanr tser-eu jaqlaq smq yaef mae. Kaqzanr kaq laer bi baw beur, boerzanr boer laer bi zmq ma. Kaqzanr boer-ir maqzmq nya, boerzanr kaq-ir maqzmq cif-a. Zanr zmq nya-eu arca ma, zanr janr cif-eu arjeuq ma. Poeqgar smrmir or-awr nae iqnan keuvni, aqdui zaqnyiq zaq nar-aq boeqsoeq pawqlawq zmq-awr nae daefka lef-euq. Iqnan keuvle nar, aqpoeq pawqlawq bidzae-awr nae, cmqdawq boerdawq ghae yawmuiq-aer maqngaeq law nya gar, cmqzanr boerzanr gharduq zmq paq-aer maqpar ghae nga. Aqyuif aqnyir ma. Aqyuif biqba jawr-eu biqtsawr maqngeur. Aqyuif biqba jawr-eu yawqha maernmr le. Aqnyir maerba jawr-eu maerzaq maqngeur. Aqnyir maerba jawr-eu yawqha paeqzaq le. Tsawrpaq maqsiq tsawrca lof-aer nar ngae-aq, maqsiq lar-eu tsawr laer maqjawr mae. Sanqmyanr maqsiq khofleuf pyaf ngae-aq, maqsiq lar-eu sanq laer maqdov mae. Maqsiq boermi surtsawr nga laer noeq ngae, siqlar yawqha tsawrhaq mae. Maqdav lawrmaer aqngaq nga laer noeq ngae, davlar yawqha ngaqshaq ma. Aqdui zaqnyiq zaq nar-aq, tsuif laer baw-awr nae, tsawrpaq tsawrca ca nya-eu mirnae, tsawrpaq tsawrca ca haw nar-aq, armanni kaqgar jawr-eu khawfni-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir law nga laer siqlar nga. Maqsiqlar khoer-aq, aqcawq nga laer noeq-eu khawfni-aq, siqlar ngae-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir mae. Aqkaq-euq tsawrjeuq ma. Aqyuif aqnyir maqcaw nya-eu ghaq, tsuif gar nymrmanr maqsiq nya-eu ghaq, tsuif gar nymrmanr maqdzawr-eu ghaq, yawqha tsawrjeuq-anr maqgaq-eu ghaq, tsawrpaq tsawrca maqca nya-eu ghaq, dawqnyawq dawqbya maqbya nya-eu ghaq, yawqha tsawrjeuq-anr hawdoer-eu ghaq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu ghaq, zanr oerkhof oer byaerdzae-eu ghaq, yawqha guiqlanq-anr maqnoeq-eu ghaq, zaqciq zaqmyanr maqmyanr-eu ghaq, tsawrjeuq tsawrca byaer byov-eu ghaq, zanr oerkhof oer byaerdzae-awr, yawqha-euq tsuif yawqha maqdzaw ni byaer byov jir nar, aqyuif aqnyir ghae maqcaw nyani pyeuflar nga. Zanr zmq khof zmq zmq par-awr, yawqha-euq nuijan garkawv zmq par nga laer-aq, yawqha-euq tsuif yawqha aqdzawr-eu teu-aq, byaer paq-aer maqghae nga. Aqkaq tserkaq tiqkaq ma. Jawrduq jawrzar maqdur khawf, nuinoeq nuima tiqkawv ma. Aqkaq tsawrjeuq tiqjeuq nar, tiq maernmr-anr dur-eu nga. Tsuif ga nymrmanr maqdur khawf, aqdui gardzanr yawtaf ma. Hmq ghaq paerdm maqdur khawf, tsawrjeuq tsawrca tiqkawv ma. Dawq ngaeq dawqtmr maqdur khawf, dawqma smq khanr yawtaf ma. Tiq ghaq tiq khanq-aer yajawr khawf, daefjeq daefkawv durler ma. Jeuqghoeq jeuqjawr laer maqtser pav, aqkaq tserkaq tiqkaq ma. Aqdui zaqnyiq tsawrjeuq nar, jadae lanr nae byavle nar, iqnan keuv tiq ghaq tiq gar-aer jawr, dawq ngaeq dawqtmr maqdur, hmq ghaq paerdm maqdur nga laer-aq, nuinoeq nuima tiqkawv, jeuqghoeq jeuqjawr tiq ma zaq laer, aqgar jawr khawf ni-aq, aqduimaf nar, aqkaq tserkaq tiqkaq ma. Aqcawq-anr yawqnui taqnyir. Aqcawq-euq mrmyawq-anr nuikhanr maqshir-aer taqghae. Aqcawq-euq mrmyawq yawf ngaef-aer taqgeuf mawf. Aqcawq-euq mrmyawq ngaq nar bifkhof yawq. Aqcawq-euq pyurshuir par nar tsoeqkhof yawq. Aqcawq yawdaef daef gar yawqnui taqpar nyir. Aqcawq-anr durni yawmuiq-aer daef dav yawq. Dawqdaq dawqtmr heugar narhaq-awr nae, aqcawq-euq mrmyawq-anr maerjuir maqjuir, aqcawq-euq mrmyawq ngaq nar bifkhof naeq, aqcawq-euq pyurshuir par nar tsoeqkhof naeq-awq. Aqcawq-euq mrmyawq yawf ngaef-aer maqgeuf ni, aqcawq-euq pyurshuir-anr maqgaq ni-euq, aqcawq-anr durni yawmuiq-aer daef dav yawq. Buitof lavtof, jawrlav balav oeqsiq lar-eu nga. Oerlav boeqzof khmqshuif tsaq ngawq nga. Zaqmiq zaqyo huiqle zanrshar dzanr, yarmyaq yartur tur-awr sanqlanq ka. Zaqnyir tsawrjeuq caer-eu arlav nga. Yaerghanr balav oeqsiq anr-eu nga. Ghanrlav tserlav cawqlav zawlav nga. Mqtav aqyaer shaevlae banqjaq shaeq, pawrtsanq sanqlanq tsawqdav lar. Zaqnyir tsawrjawr mrdzaq artsuif nga. Tsanqgav balav oeqsiq gar-eu nga. Siqyaer nanqyaer tanrlav ghaeqlar nga. Miqzaq mr-eu mrkar keuv, yawgha shar-eu sharjeq keuvle-awr, zaqnyir tsawrjawr lur ghar-eu artsuif nga. Heugar aertaq-euq bala heu nar, jawrlav bala oeqsiq, yaerghanr bala oeqsiq, tsanqgav bala oeqsiq laer birpav-awr nae, aqdui mrdzaq khawf dawr-eu aryamq-anr arlawr-anr sharnoeq-awr nae, bawrtsanq sanqlanq daefjeq daefkawv-anr cawtser-awr nae, heulof-aer yageuf nga laer aertaq-euq bala arsiq ma. Tserdzoeq tiqzanr janr, tserdzoeq ghae-awr tiqzanr janr, dzoeqshuif gale nga laer zanrshuif maqjanr, dzoeqshuif gale nga laer-aq zanr oer janr le. Tserkhaq ghae-awr tiqguir deuv, khavshuif gale nga laer-aq guirshuif maqdeuv, khavshuif gale nga laer-aq guir oer deuv le. Tsercif ghae-awr tiqshmr taev, cifshuif gale nga laer shmrshuif maqtaev, cifshuif gale nga laer-aq shmr oer taev-eu le. Tserpir ghae-awr tiqnaeq keuq, pirshuif gale nga laer-aq naeqshuif maqkeuq, pirshuif gale nga laer-aq naeq oer keuq-eu le. Dzoeqma pirma deuq ghae, dawqdaq dawqtmr heugar narhaq-awr nae-euq, dzoeqma pirma yawshuif nga laer-aq dawq yawshuif maqzmq nya. Zanr oer khof oer-anr cawtser-awr nae zanr oer khof oer gar nae, dawq khoergar nae yazmq tsaf nga. Dawqpav dawqyaer maqanr-eu nar, dawqma smq khanr maqbyan-a. Dawqpoer dawqma maqngaeq nar, dawqkawq ngaeq-eu maqluiv-a. Dawqmawq dawq oer maqja nar, zanr oer khof oer maqsiq lar. Dawqja yawmuiq maqja nar, narhaq geuf-eu tsawrhaq maqpar jawr-a. Dawqmuiq ngaeq nae maqjir-a, tsawrmuiq ngaeq nae maqshaq. Dawqmuiq-aq surshi bi ir ma, tsawrmuiq-aq tiqzir bijawr ma. Dawqpav dawqyaer maqanr ni ngaeq nar, dawqkawq ngaeq-eu maqluiv, zanr oer khof oer maqsiq lar. Dawq yawmuiq maqngaeq nar, narhaq geuf-eu tsawrhaq ghae maqjawr-eu mirnae, dawqdaq-anr heugar narhaq-awr nae, dawq ngaeq-eu teu-aq yawmuiq-aer ngaeq ngaeq-aer daefdav-eu jeq nga. Dawqdaq dawq oer, puq haw mawr haw dawqdaq daq, dzaq haw dawr haw dawqcir ceu, dawqdaq daq gar taqpar uir, dawq oer ja gar taq haw teq, dawqdaq lafkhoer tsawrganr anr, dawq oer lafkhoer zaqsiq byan, tsawrmawq mawq le zanr oer nya, nyoq mawq mawq le gar jaw heu, tsawrmawq jawrgar dawq oer dzaw, tsawrkhav jawrgar zaqsiq dzaw, dawqmawq dawq oer sharnoeq khof, tsawrmawq tsawr oer dawq oer ja. Dawqdaq dawqtmr heugar narhaq-awr nae, yawqha nae puq haw mawr haw-euq jeq nar, dawqdaq daq dawqcir ceu-awr nae, tsawrmawq tsawrkhav-eu nar, zaqsiq nya tsawrganr nya-eu mirnae, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer tsawrmawq tsawrkhav-anr dzawdzaw-aer, zanr oer khof oer dawqmawq dawq oer heu dzawgeuf-eu jeq nga. Dzaq-eu dawr-eu, dzardzaq nar-aq oeqlanq khaeq-anr haw, myawq mr nar-aq yarngaeq khaeq-anr haw. Dzardzaq shaf nar-aq yawqghoer yanr, myawq mr shaf nar-aq yawqdaq ga, pyaqzaq tav nar-aq locaer nawq, baqli tav ngae-aq yoeqpuq teuv, laryo ir nar-aq dawqtmr maqtsoq, sheuqgar ir nar-aq dzardzaq maqmyaer nga. Heugar narhaq-awr nae, aqgar ir nar-aq aqgar aqcawq-anr haw haw-aer, yawqha lov-awr nae caer ngae, ngaeq-awr tmr-awr nae yawqha lov ngae, ngaeq-eu aer nae dzawgeuf laer maqngeur-eu nar, mawq ir nar-aq yawqha khar noeq khar dur gar-aq maqpar tsaq mae. Gardzanr ga-eu, zaqnyiq gardzanr ga-eu-aq, tiq ghaq tiq khanq-aer ga-eu paq, mrdzaq khawf dawrluf-eu-aq, tiq khanq tirkhanq maqdur ler-eu paq, tiq khanq nar-aq dae yar mr, tiqdeuq nar-aq danr yar mr, jadae mirtsaq mirmuiq muiq, jadae mircoer jeq muiq ga, gardzanr gale mirmuiq pov, mirshar maqnya yashaq pov, garzoq maqnya puqdzir nov, dawqtmr maqnya guir of dov. Aqdui zaqnyiq zaq khanq ga gale-euq nar, tiq ghaq tiq khanq-aer gale-awr nae, mrdzaq khawf dawrluf-eu hawr-eu jawrduq jawrzar, aqhmq ghaq paer dm nar-aq maqdur-euq khawf, aqduimaf nga laer ngeur-eu nar, aqgeu gar jawr-euq khawf nae-aq, heugar mirmuiq mirshar yawqha mirshar maqnya nar khawf nae-aq, maqdzaq lof maqdawr lof ni yashaq pov, ngaeq-eu aer-eu maqnya, dawqtmr maqnya nar-euq khawf nae-aq, dawq tiq dawq ngaeqdaef-eu baqdanae guir of ler-eu khawf aqyawf-anr jav nga. Laejae yawq, dawqpoer dawqma maqngaeq nya, aqli aqbur yawzaq-a, maqngaeq lawrgar taqpar uir, yawmuiq paq-aer maershuir shuir, nyir ngae zaqsiq nuiganr dzaw, yawqcawq yawqpyaev yawqkar haw, maqbym nya laer taqshaf dawr, nuima pi-awr yashar sawr, siqmawf nya mawf bym mawf nar, aqcawq aer gar sar taqbar, bof dzaw gui dzaw mr dzaw nar, siqlar nyalar bymlar mae. Aqli aqbur yawzaq deuq ghae, heugar narhaq-awr nae, nyir ngae nae zaqsiq nuiganr dzaw-eu teu-aq, aqcawq aer gar sar maqbar ni, maqbym nya laer maqshaf dawr ni, bof dzaw gui dzaw mr dzaw nar, aqcawq lof-aer siqlar nyalar bymlar taef-a. Maqmuiq-eu jeq taqmr. Yawmuiq mr nar guiqlanq za. Yawdoer mr nar iqbax naq. Yawmuiq mr gar taq hawdoer. Yawdoer mr gar taq jaceuq. Yawmuiq mr-eu yawcuiv nga. Yawdoer mr-eu yawmyaq nga. Yawmuiq mr-eu yawkhav nga. Yawdoer mr-eu yawawq nga. Yawmuiq maeqnan tsawrganr dzaw. Yawdoer maeqnan taqmr caw. Yawmuiq ngaeq gar narhaq yawq. Yawdoer ngaeq gar maeqnaeq yawq. Dawqdaq dawqtsmr heugar narhaq-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu jeq mr gar maqmr caw ni, yawmuiq yawjaq jeq mr-eu juq-anr tsawrganr dzaw dzaw-aer, guiqlanq za paq-aer daef-eu jeq nga. Maqmuiq maqjaq-eu jeq mr-eu teu-aq, darzir ghaq ngae zaqzir maqghaq ni pyeuflar nga. Muiq-eu deuq naeq-aer cawq, yawdoer deuq-anr gar jaw jaw, maqmuiq deuq naeq-aer cawq taq cawq, hawqdzaq kur ngae taqpar ir, myawq mr ir ngae taqpar cawq, zaqsiq nya-eu deuq naeq-aer jawr, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer cawq, cawba ghaq-anr taqpar ngaer, maeqnaeq ghaq-anr taqpar cae, aqma aqda-anr lavsav yawq, aqyuif aqnyir-anr lavtsaq yawq, yawq-ir tiqkawv yawqbof tsov, nuinoeq caer-awr banqtov tov. Dawqdaq-anr heugar narhaq-awr nae, maqmuiq-eu jeq-anr nar, cawq maqcawq ni, yawdoer yawcawv jeq maqmr ni, zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer jawr-awr nae, aqma aqda-anr lavsav-awr, lavsav-aer aqyuif aqnyir-anr lavtsaq lavtsaq-aer sharnoeq-awr nae daef-eu jeq nga. Maeqbawq baqdzanr, garkawv dov nar maeqbawq bawq, gardzaq dov nar yaja sawr, yawqha nuinoeq mr-eu nar surtanr zaq-anr maqtsaq-a. Maeqbawq baqdzanr mr-eu nar, huiqlar manrlar-eu yawkawr-a. Yawqdawq sur maqir nar, surdawq yawq-anr maqlar. Tiq ghaq siq-eu taef-aer maqjir-a, tiq kanr taf-eu taef-aer maqlof-a. Bawqtsaq bawqtsanr geuf nya nar, mrtsaq mrtsanr nya lar mae. Aqdui pu tsov dae dzanr-eu teu nar, garkawv dovlar nar, maeqbawq baqdzanr mr-eu teu-aq, yawdui-aer muiq-eu tiqjeq nga. Maeqbawq baqdzanr maqmr ni, yawqha nuinoeq taef-aer mr nar, aqcawq-anr maqtsaq ler, maqhuiq maqmanr lar nya. Aqjeq mr-eu garkawv khawfni-aq, bawqtsaq bawqtsanr geuf nya nar, mrtsaq mrtsanr nya lar taef-a. Miqdoer yawdoer, cifnaf yuf-awr shawqmya tur, cifbov dzaq-awr shawqnaf maeq. Shawqlaw hawqdzaq aqcawq surhu nga, nanlaw yar ir aqcawq jeq nanq nga. Miqdoer yawdoer doer-eu nar, ymrghanr miqkhoeq dzan nan maqdu nga. Miqgeur yawgeur geur-eu nar, nanlaw yar ir bankhav maqnyoeq nga. Maqmr yadzaq aqma maqjawr nga. Maqkhawf yadawr aqda maqdaef nga. Mrshaq dzaq ngae yawsar nga. Mrsar aqma dzaq ngae yawshaq mae. Miqsawr yawka nymrdanq danqdzaq-eu garkawv teu nar, nyiq ghaq lof tiqkawv lof-aer doer tiqkawv lof-aer geur le nar, yarngae ir-awr nae, mr ngae yar bankhav maqnyoeq le, myawq mr yar ngaeq maqdeq laer, mr ngae maqya dzaq khawf ngae maqya dawr, aqcawq nymrdanq-anr maqdur lar nga. Maqmr maqshar nar, Aqgar yadzaq yadawr-eu laer-aq tiqghaq-iq maqdaef mae. Miqkhof yawkhof, miqzaq sheuq nar-aq taqpar khof, smrmir ir nar-aq taqpar caev, miqzaq khof nar-aq yawkhof mae, miqzaq caev nar-aq miqkhof mae. Miqkhof yawkhof aqcawq dzar-a, nyiq ghaq daqgar tsawr dovlar-a. Miqkhof yawkhof khof-eu nar, muiq-eu nymrjir maqpyeuf lar. Tiqghaq paer nar-aq tiqghaq or, nuima paer nar-aq taqpar ngaeq. Yawq or sur or yawmuiq-aer or, or nya-eu tsawrhaq yawmuiq mae. Nuima nui or maqanr nar, nymrkhanq jirkhanq pyavlar nya. Miqzaq laf-awr nae khof nar, aqbur taef-aer miqkhof maqngeur-a. Aqli ghae yawkhof mae. Tiqghaq paer nar-aq tiqghaq or or-aer, nuima paerlar nar-aq maqpar ngaeq ni, tiqkawv lof-aer nuima tsaq-awr nae danqdzaq danqdawr nar-aq, nymrkhanq jirkhanq muiqlar taef-a. Nuima taf-eu tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq, ngaeqghae cawba-eu sharnoeq taq, nuigaq nuighoer anr-eu nar, aqyuif aqnyir-anr dur-eu nga. Maqgaq maqghoer nya-eu ghaq, lafpyeuf pirseur dur-eu paq, yawkuir tiqghaq tiqdzaq dzaq, yawdoer tiqghaq tiqbaf baf, baqmaf baqmur maqgm nar, muiqlar jaqlar-eu yawkhav nga. Ir ngae lar ngae tiq maf maf, mr ngae shar ngae tiq mur mur, irmanq aqda tiq yar poeq, jawrmanq aqda tiq tanr poeq. Dawqdaq-anr heugar narhaq-awr nae, tiqghaq tirghaq gaq, tiqghaq tirghaq ghoer ghoer-aer, ngaeqghae cawba-eu sharnoeq taq-awr nae, baqmaf baqmur gm-awr nae yawmuiq-aer daefdav-eu jeq nga. Nuima taqjan jir. Yarsaq ghanrcae-aq, arbawr yawdawr daef mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq nuima yawdawr maqjawr-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr jan-eu jeq taqjan jir. Tiqghaq tirghaq jan jir nar, yawlaeq dovlar mae. Mq lafov paw yawshaq yawzanq jeq puq gar taqguv. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-euq nuima tsof gar guv-awq. Mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu tsawrhaqzaq heu nar, tiqghaq tirghaq jan-awr nae tiqghaq tirghaq nuima ardzaeq taqjir nar, yawlaeq yawca dzaeq dovlar nga. Mq lafov paw-euq yawshaq yawzanq jeq puq ler gar taqguv. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tsawrhaq-euq nuima yawdoer yawcawv zmq gar guv-awq. Nuigaq nuighoer, miqzaq laf nar nuima-anr haw, smrmir ir nar nuigaq-anr haw, yawmuiq yawjaq par ir nya, nuigaq nuighoer-aq ghawqmyanr jav. Pyurshuir-anr haw-awr zanr taqshar, dawqja nya gar khof taqpaf.